Fíjense que pensé que no iba a tener señal aquí en medio de la nada, pero sí hay, entonces voy a ponerles ahorita los TikToks que he grabado hasta ahorita. Pasamos por Concha del Oro y estamos ahorita en Melchor Ocampo, entonces un vlogcito chiquito, aburrido como los míos, como los de siempre. Ahorita di una comida aquí, hijo de su pinche madre. Por eso me gusta tanto México, porque estaba picosísima aquí en el restaurancito. A ver si se escucha con el aire, porque está haciendo mucho aire. Entonces vamos a darle. Déjenme, se los publico. Y ahí estamos en contacto. Los próximos días no sé si voy a tener internet, entonces estén atentos también. Aquí andamos a lo que se ofrezca. Si me ven aquí en el norte del estado, me saludan.